Tanî Adirî, îro nika Dêrsim de, ma amê Xozat, dewê Zimex, peynî de tîya êsena, co çala, dorverê koyû, rind êsena, ma pîya şi dewe pîya bigêre. Tanî Adirî, nika Dêrsim de, ma nikê dewê Hozatî Zimex de. Ma amê tîya, kek ma zan tîya, ma wazenê nê de qisey bikerê. Kek, merheba to rê. Merheba, namê mi Alîkber o. Qijkekîna mi îta de, ez îta de amo dinya. 8 serrî bîyo pîyê mi merd. Moa mi hewtîn doman kerd wî. Feqîrênî estbî. Ma da îlkokul, îlkokulê ma 2 kîlometre cor o. Îşte laştigona ma şînê mekteb. Pantorê ma perspankerdayî bî. Ma nan û wisk xo de berdêne, feqîrênî estbî. Yalnız a dönem de însanlixênî estbî. Kes kesî rê yomeya nigurîyêne. Yardim kerdêne jûn rê. O wext merdim rind bî yanî. Tabî. Feqîrênî bî ama milet jûn rê zaf yardim kerdêne, rind bî. Nika her çî esto ama yardim çinî yo. Mordemî çinî ka? Nê, mordemek çinî. Raştî çinî ka? Çinî. Dewe de şima çi kar kenî nika? Şima kar gurê şima çi yo? Şima senî xo kenî wey? Kar gurê ma taba çinî yo, îşte xo rê di mango kem weyî, di hegaw ramim, arazîyê ma senik o, mecburî şehir de geçimê xo nîkêm. Mecburî dê de vindîm. Îşte, îyê ke durumê xo rind î, yardim kenê. Dewe hênî ya. Ene Zimex çend serr est ene dewe? Zaf kan a dewe. Tabî, Zimex zaf kan a. Zimex de Ermenî ra ravêr Rum yaşamış bî. Aca ra tepîya Ermenî amay. Ermenî îşte dewlete rusnay surgun, qir kerd. O aca ra 38 ame. Tay rusnay surgun. Îta dewa yerlî yo. Ma amê tîya tekê merdimî vatên tîya kilîs est bî verco. Verî vatên çend hebî tîya kilîs estî. Îta de 12 kilîşî estê. Nika rijîyê ya? Rijayî. 12 kilîsî estê, rijayî. Îşte însanê ma ke yî kemî ra çey viraştî, kilîşê rijay. Kemerê tabî, tabî, tabî. Kemerê kilîşê ardê ban virastê. Şima bostan çina ro, şima xo rê şinî Xozat ra girênîyan tîya kenî? Ma nika bostan domateso nêm ro, bîbero nêm ro, lobigo nêm ro. Îşte nirosîm. Semedê werî. Xo rê wêm. Eke bêrim birosîm zarar kemî, naklîya paxlî ya. Arabî paxlî. Berdene. Raşt a. He. Ber uca, uca xo rê to ra ercan gîno, vay roşen, ti qezenc nêkenî. Tabî. Qezenc nêkîm. Keke de qisey bikerê. He? Ti eşkenî ma zî qisey bikerê. Merheba to rê. Merheba. Namê mi Alî Kaya o. Na dewe de bîyo, amo dinya, na dewe de bîyo pîl. Ez yurt dışı de gurîyo, 34 serrê mi yurt dışı de ver ra. Ti çame şî Almanya? Almanya, ha. Almanya zaf dûrî ya. Zaf dûrî ya, zaf dûrî ya ama îşte mecbur, îdarê însan ke nîbî, însan ke feqîr bî, her ca de mecbur sona geçimê xo sağlamış kena. Raşt a. Ti dewe ra dûr mendî 34 serrî, senî bi yanî? Her serre panc ses îşte amêne îzine. Domanê xo dîyêne şîyêne. Domanê xo dir nêberdî uca? Nê, nêberdî. Çêneke û layikî aca, zobî kes aca çin o yê mi. Xanima mi îta manda, da 20 serrî îta de manda, aza ra tepîya mi ona berde Almanya. Îşte hayat nika ke em Almanya de bîyo emeklî. A îta pay usar êno îta, payîjî kî sono Almanya, son Îstanbul, son Îzmîr. Ti zimistan tîya nêmanenî? Nê, 10 asm, 10 cay, 16 asmî ra tepîya îta nîyo. Ti yenî keyf xo gênî, hawayê xo gênî, her çî xo gênî, şinî gêrenî. Ya. Ma arazî mi esto ama kesê mi çin o, doman kes de lê mi çin o. Ez qe tawa de uğraşmış nîyo. Sadece ke sebze ke ramit ramit, aza ra tepîya qe tawa nêrameno yanî. Gava ti tîya ra dûr bî, dewe kuna to vîrî? E, tabî kona mi vîr canim, qurbetî de însan kono însan vîr, cîranê to kono to vîrî, memleketê to kono to vîrî. Binê kemer de şima kay kerdin, ay kono to vîrî? Ya, binê kemer de ma zaf kay kerdin. Ya, mi dewe de zaf hayatê mi nêvêr ra yanî. Şîîrû de pêro, Almanya de vêr ra. Domanan xo de zazakî qisey kenê yanî? Tabî canım, domanû se kon, se nêkon, se kon. Torun morun zî yanî. Torun zaf ê, 15 tenî torunê mi estê. Ê zî qisey kenê zazakî ya, kerdo xo vîra? Nê, xo ver ra kerdo zafîrîne. Kes Zazaca qesey nêkeno. Evet. Şî Almanya dûr mendî? Nê, Almanya nî, Îstanbul de estê. Domanê mi hîrê tenî Îstanbul de, di tenî çênekî Îzmîr de. Di tenî kî ewk de, di tenî kî Almanya de. Ya, tabî ke î kî Îstanbul de kes Zazaca qesey nêkeno, pêro tirkî qesey kenê. Gerçi Zazaca anlamış kenê ama qesey nêkenê zafêrî yanî. Ay tornê min ê ke Almanya de kî pêro Almanca qesey kenê. Yanî, înî yo. Semê vatî to berxudar bî. Sağ olasın. Xatirê şima, sağ ol. Îbrahîm, xatirê to. Sağ olasın. Xatirê xo bî. Xatirê sima, sağ olasınız. Oxir bo. Sima xêr amê. Xêr mîyan de. Sağ ol. Ma cuamêrdî dayê dir qisey kerdêne, va ez şîya Almanya, ay vatêne ez tîya 38 serr mendim, ama ay dir qisey bikerê. Dayê merheba to rê, senîn a, rind a? A, rind a, sağ olasın. To se kena? Rind a. Ma rê qisey xo bike, çi esto çi çin o dewe de? Dewe de çi esto? Ma her çî kî dewe de dî, her zulum kî ma dewe de dî yanî. Öyle kısa mısa değil yanî, qesey kerî serrna nêqedîn. Ti qisey ke, wextî ma zî esto, ma eşkenê goş bide to. Hona 16 serrî bîyo ez amo îta zî yo jû. Ondan sonra mormek şî eskerî, di serrî eskerî de mand. Hona nêşîbî eskerî, di tên domanê ma bî. Ma bi kotmî 20 serrî, di tên domanê ma bî. O zaman de îta tayê de zaf feqîr nêeştbî. Yanî keşte ene doğru dürüst. Sanki durumê nîno vîçê malê xo eştî, vatên durumê xo rind o. Kot 20 serrî îşte mormek şî, di serrî kî eskerî de mand. Ondan sonra tepîya ama. Ses tên domanê mi bî, hona ses tên domanê mi nêbî, o şî Almanya. He, ses tên domanê şî Almanya, ma îta de manî. Ondan sonra zulüm ama, esker ama, işte ne bileyim, da ma ro, ma eştîme teber, vore ver ra mandîme. Yanî day ma ro, zulüm zaf bî. Esker dêne pero? Ya, esker dêne ma ro xeda. Dêne ma ro, domanê ma têde ardî eştî vore ver, ondan sonra ma xo rê şîme kotîme axur ro. Ya, yanî vore zaf bî, werte vore de. Çi rê dêne pero yanî? Ça dêne pero îşte, gencêne ta sima nan danê ci, nêzon se beno, çito beno, ama ra pers kerdêne yanî. Ondan sonra 37 serrî, 38 serrî ez ta bekar mando. Cuamêrd şi Almanya, ti têna tîya menda? Ez têna mando. Doman bî girs, ondan sonra. To doman seyîn kerdî pîl, yanî to çi kar kerdêne? Doman se kerd pîl, xo rê ma vastûrî çintêne, derzi antêne, şîne ko ra şîne malî. Ondan sonra jî vistêrê mi eştî, bira xo merd, hawt tenî çênê xo eştî bî. Sey mandî. Ondan sonra di tenî lazê xo eştî bî, vistêrîya mi eştî bî. Têde ma pêro pîya qerebelix bîme. To nêne hemine ra yanî? Heya, têde ma qerebelix bîme ama mormek îta nêbî. O vistêrê mi ke merd, sey kî mandî. Ti wertê de mand, vistêrîya mi merde, ondan sonra vistêrê mi merd. Ondan sonra esker, îşte îta de ma xo rê orasmis bîme. Yanî nêşîme ca. Îta de zulüm zaf bî, o zaman zaf bî. Raşt a. He. Zulum her ca de tiya, miletê ma yê Kurd heme ca kaş kerdo. Na dewe de zaf bîye. Na dewe de îşte dayê ma ro milet tê berd, zor de dayê piro nîsange de. Ondan sonra bêrî na cêr dere de ser tifang eştî, dayê piro. Yanî zulum zaf bî, zulum ma zaf dî. Ondan sonra esker kut çê ma têde, çê ma çî ma esta de nîbîyo, şibî, yanî mi vat sêr Îstanbul lê domano, amay qelîbe zerre çî mî ma kulî eşt teber. Derberê ma sikit, yanî îta de zulum zaf bî, hata nika îşte nîya rasmis bî. Yanî 38 de zî zulum. 38 serrî ha, 30. Pî mî şima jo qisey kerdin, yanî a wextî se kerdin îne? Ma a wextî se bikîme, her kes xo rê tersenî, kutênî zerre, taba nêvatênî, îşte tayê bêrd kêr zerre, tayê kêr ne bileyim yanî. Zaf zulum bî a sirê. Yanî karê to hîç daha zehmet. Hem zulum bibi, hem to hem zulum bî, hem doman camêr çînî xo rê, ma mecbur xo rê karê xo kerdênî, mecbur yanî. Nişkek sêrî cayê, nişkek tawayê bikerê. Îşte domano de resmis bîme hata nika. Doman kî bî pîl têde şî, nare kes lê ma de çîno, teyna. Heme şî teber, tê. Nare kî tek mandîme. Îşte zulum zaf bî qeda. Nika kî çok şükür ha ta, yanî veng vaj çîno, dîna ret ama. Yanî feqirnî îta esta, zulum esto, doğru dürüst, yanî bugurîk taba qazanmış nêkena, taba nêkuno çeşkê jû. Yanî şima dewar filan kerdin wê verco, yanî? Kerdin wê, vercê ma kerdin wê. Mecbur kerdin wê. Çünkü doman eştî, silxetî eştî bî. Ma kerdin wê. Yanî tera qatix çi viraştine? Ma virastên, toraq kî virastên, ron kî. Yanî her çîk ma virastên çê xo de. Dewe de zaf, yanî verco zaf pere çinê bî. Ver pere çinê bî, xo rê xo gore. Ti rûn bena dana sûk, çû bîn gena ya. Ya, o yanî eştî bî, o zaman pere nêkerdin. Ama nika pere ken, o çin o, kes çin o bigurîyo. Dewe heme qir bî yanî. Rijayî şî, nêkenin kar. Dewe, dewî kî rijayî, gencî kî şî, kora kî merdî. Yanî her zulum kî bî, na dewe de her zulum kî bî. Yanî. Tamam dayê mi. Weş war bî. Vatê to. Ma xatirê xo de. Sağ ol, sima rê oxir bo. Sağ ol dayê mi. Sima rê teşekkür ederim. Sağ ol, oxir bo. Ma hame tîya dayê, ana ke nan pojen, tîya co qic o zî yanî, hîç qeberim heval zî, hîç zehmetî kaş kenî. Dayê qewet bo to rê, merheba. Merhaba. Ti senîn a, rind a, qewet bo? Naw rind o. Ti se kena, hal durum? Durum rind o, rind o. Ti se kena, ti nan pojena? Ya, nan pozon. Zaf doman estî ti nan pojena? Ti teyna wa? Teyna o, teyna. To ardan ça ra ardî? Sûk ra ardî yan te? Ez hêrnon, hêgaya mi çin ê. Ez Susan ra amo îta, Pilvank ra. Ez îta yo, Qod. Zewecî ame tîya. Ez îta ra berdo Pilvank, anca peyser amo îta. Amo dewa xo. Mêrdê mi Pilvankiz o. Pilvank corin ya cêrin? Susank a. Susank a. Ez, ha. Nizê dere nayî suca. Ha. Ez ê Susank o. Ti çend serr verco zewecî ame tîya? No, çend serr o. Ti ardan xo ti tebe de gurnêna tîya? Ez hêrnon. Ez hêgu nêramon. Hêgaya mi çin ê. Ê çi pîyê mi estê, yî kî ez nêramon. Hêga mi çi pîyê xo nêramon. Birayê mi kî xo rê melmeketo de, waya mi tek ez îta do. Ti çend rojan ra rojê nan pojena? Yanî her, çend, her gava pojena? Heştê de rê. Heşt rê. Ya. Nan nêvêşo? Nan vêşo. Nan vêş, nan, nan. Layik don pisingo. Nan, nan pisingo? Mi xo vira kerdo. Don pisingo. Qusur moyne ma zî. Pêyo bî. Nameyê dar çi yo? Şima tera vanê çi dar ra? Îta ra xonçike vay. Tera vanê çi? Xonçike, legane, çîre, astan, sacî. Tera sac. Sacî. Fixêrî vanê locine. Ya, locine. Locine. Şima nanê xo tîya, têne tîya pojenî? Nanê xo, nanê ku şima wenî, yemek memek şima tîya pojenî yanî? Ya. Yemegik pocêm, nanik pocêm. Yanî tiya zê firne o, nê? Her çî ma tiya pojênî. Rê rê Xozat ra nan hazir ayme, somîyo ayme. Ama açık nan. Şima nan daha hes kenê, daha rind o nan. Ya, yira kesk o. Yira kesk o, no nanik rind o. Tamam. Îlayî somîyê Tuncelî. Oh, somîyê Tuncelî da weş ê. Vallahi. Quran heq çin. Ne, ne, nan, ay Dersim vanê o nan weş o, şima zî vanê enê nan weş o yanî. Ya, ez yira hes kon. Ê, bu sûk de bî, ê nan hes kenê. Ya. To ên kolî xo, to bi xo ardî ya teber de? Mi be xo ardê, ez kokim o ama. Kokim a, kar ama dest to de yeno. Ya. To verco çi kar kerdin tiya dewe de, ina? İşte ju manga mi esta, qatix san ra, kon yayîxe, raver mesko de ma sanên ra, nika yayîxe da. He, bir rehetî bî. E, ya. Ti qatixî çi virazena mangayan? Şit ra çi virazena? Ma sit girinon, amin kon, kon yayîxe. Mast virazena. Ya, toraq, mast, xavik, ez qeda. Ti domanar şirawena ya nê? Rusnon, uy ez îno rê bimir. Nika çêna mi ena. Mêrdê xo Tuncelî zo, ewk. Mêrdê xo namûcê xo rê kerd. Erzigan o. Erzigan o? Ya, zamaya min ya tek o, tek ez î rê bimir. Ti zaf hes kena. Yaşar o. Eno îta uza ra kî sono lê moa xo. Ju birayê xo uza de dilsiz o. Di tên sûke de vindenê. Sûka Erzigan de. Maya bî dilsize kî ewk de. Dewa Erzigan de. Ju waa xo ya. Di birayê xo kî ewk de. Îzmir de. Fam kerdayî. Ma zaf wext to zî nêgire, nika mîr beno, Boş ver, tamam, ben. Can sima weş. Nê, nê, can to zî weş bo. Mîr beno wişk, wa kinê ti nan xo poje, tamam dayê min. Ma şirin, ma rê misade bikerê, ma şirin. Wakê merheba şima rê. Merhaba, merhaba. Şima senîn, rind ê? Sağ olasın, rind ê. To se kena? Wela ma se ker, gêrenê. Tu senîn ê, şima se kenî? Mi valla se bikim îşte ha, no dew de. Dew de se kenî ti? Vaştirîye de, îşte qatix de, som naxirî. Kemî, vaştirî çinî, vas ancem kem zerre. Şima nika vaş top kerdo, çî yo, nê? He, he, top kerdo îşte, tey kerdo zerre, tey hona mando. Şima kenê werdî, kenê patose ya anê? Kêm patose kî, hênî kêm zerre. Yanî nême nême kêm. He, nême kî san patose, nême kêm zerre. O kên zerre şima se kenê, şima kenê werdî, kenê mîyan? Tay dêm dawar, kêm mereke, zimistan dêm dawar. Şima kenê werdî, werdî kên mîyan kepek mepek, nê? He, kêm ortê kepek, daym dawar. He. Ti ya tu çay na, çay na, çay pojena ya? He, çay mi no ser. He, he, vin ewke çay ma bismê. Ma çay bismê, çay ben. Şima nan xo zî tiya pojena yanî? Ya, îta de pocon. Lozinik esta, lozinik pocon. Camêrd xo paşo dawa dîwar, cê rind o. Camêrd tembel o, tembel. Xo rê pêro ez kar kona. Kar ame to mil do. Pêro kar mi ser o, o tembel. Şima bostan mostan çike ramenê, fekî? He, fekî ke ramemî, wenz, fekî bi wenza jû ya, he. Kuşnîyo ra, kuşnîyo ramemî. Domates, biber, salatalık, işte faşlîyo. He, faşlîyo ramim. Genim ramim. Yani ramim işte. Şima şinî Xozat ra çî anê tiya yan şima şinî? Xozat ra, Xozat ra işte nika arabî estê, ravêr arabîk çinî bî. Milê çînî pişt kerdêne ardêne. Zimistan ortê vore de. Ma ta şîne a dewa zorî esta, uca şîne mekteb. He, ma doman xo rê ortê vore de şîne, kes ma de nîyamêne xo rê. Ma feqîrû zaf ant. He, nî nika ên rêtî pêro arabona yê. Arabona qey li benê. He, valla ma ravêr vaştirîya nika tirpana çînenê. Tiya henî her çî bî rehet e. He, nika her çî bîyo rehet. Ravêr ma nîya vîçî vas niverdêne. Vaştirîya. Çînitêne. He, sincik mincik şîne ma ra. Kinc kolê ma pêro çir bîyêne, nika pêro rêtî, tirpan sanê ci, uca nîsenê ro. Raşt a. He. Şima mangê estê ya nê şima? Nê, na, nika çinî ya. Ma şîm Xarpit, manga rote. Îşte, nika lacê mi îta de araba de şofêr o. Şima zimistan tîya nêmanenî? Zimistan ma emser îta bîm. Emser tîya bî? He. Newe yanî şima zimistan tîya bî? He, he. Şima verco ça mendêne, Xarpit de mendêne? Xarpit de mandêne, he. Xarpit de mandêne. Xarpit kî rind nîyo, germê xo pîs o, îta rind o, îta. Senî zimistan, senî bî yanî şima newe mendî tîya, senî bi? Valla zimistan emser rind bî. Cîranê ma kî rind bî, ma şînê yürüyüş, ma şînê fetelîyêne. Emser germ bî yanî, vor çi ninga mi rind bî. Cîranê ma va ninga to rind a. He. Hele vind xo ra emserik belkî îta der o. Yanî tîya şima qayîl tîya vinderdî, daha rind o tîya, hawayê xo jî. He, wey, hawayê îta rind a, hawayê îta cenet a. Uca de roc heq nîyo, ez bî xestxan de bîyo. Ama ga tîya he, îta de rind o, îta de rind o. Nêweşî meweşî nêmanena. Ravêr mal zaf bî. Mal zaf bî, no ron qazanî duzmîş kerdêne toraq, berdêne rotêne, tawa perik çinî bî, pere nîkerdêne. Hamêne ma rê citê naylon ya laştî kerdêne. Rê ardî, wa mi rê topixlî, mi rê duj ardê. Mi înat ke nigurt pira, von çay mi rê topixlî nîyardê. Çinî bî, ravêr feqîrîne zaf bî, nika çok şükür milet tenê rind o ama îşte, yanî milet verîn nîyo, milet verîn zaf rind bî. Dinya daha bîya rind ama milet zê verco nîyo. Milet zê verîn nîyo. Ravêr milet qarabalix bî, ök bî, şênê cîrano, şênê zubin têlêw de nîstêne ro, yanî zaf rind bî milet. Cayê ra meymanî bîyamêne, yanî rind ağırlamış kerdêne, karşılamış kerdêne. Nika yok. Nika o, yanî şey yok, eski. Zê verco nîyo. He, zê verîn nîyo. Nika zaf değişmiş bîyo. Valla. Tamam, okey. Wes war bî, semedê vatê to, miqatê xo be. Qusur sême ke hente becet kerd. Nê, nê. Xatirê şima. Hadi. E, vinde çay bisime bira. Tanî Adirê nika Zimex de ma dewe de gêrênî, gêrêşme dewe ma tekê merdimî kokim mokimê ke hênî, tîj zî vêca û amê tîya, veresîya tîya mendî, ma eşkên ma van amê ê qisey bikerê. Pê merheba to rê. Merhaba. Ma verco qisey nacê bike, yanî cinî verco ma heqayê. Dayê merheba to rê. Seyîn a? Pîyê mi seyîn a, dayê mi rind a? Rind a, sağ olasın. Tu kî rind a? Rind a, çi ez çinêk o? Tawa çin, retîye, rindîye. Benatê to camêr senîn o? Ey, rind ey. Mabênê to camêr senîn o? O kî rind o, ha. Mabênê to camêr. Nika zorê cînû ser o. Ma nê qisê xo bikerê. To verco çi kar kerdêne? Çi est bi, çi çinê bi dewe de? Dewe de ez çênî sixlet bîme, feqirînî bî, ma îdar nêkerdêne, zaf zê çurdî bî. Ha? O be yanî. Hende da. Nika senîn dewe? Ma nika işte, nika kî rind a, rind a ama hende fena nîya. Verco yeno to vîr, kuno to vîr yanî? Her tişt kenê mi vîrî. Verco rind bi ya nika rind o? Nika rind o, nika. Nika rind o. Ver daha rind bî ama nika değişmiş bî. Senî değiş bî yanî? Kam değiş bi? Merdim değiş bi? E, tabii canım. Pîyê mi, merheba to rê. Merhaba, merhaba, merhaba. Senî pîyê mi, rind î? Rindîme, sağ olasın, sima wes bê, rindîme. Ma rê jî qisê xo bikerê, yanî şima tîya çi dî, çi nêdî? Ma yetim, ma sey bîme, sey mandîme. 1938 hareketî de dewlete amê ma berdîme Koyê Sipî de qir kerdîme. Efendime söyleyeyim. Axir sanay ma axir makîna ver. Sayê merdan çêverê kemer û darî nêkero. Rîyê asmênî bîtun bî gonî, bî gonî. Roz kot binê hewr bî şîyê. He. Axir makîna qurmîş kerda, milet bîtun zîbeno. Eme miletî top kerde berde. Tabii, milet bîtun ya, ma bîtun top kerdîme, Berdîme Koyê Sipî. Uca de camêrdî birnayî ya, camêrdî girêdayî zumir ra birnayî ya, bas bir cayê bînî. Na rê axir makîna qurmîş kerda, amnano, zaf zêç berbeno, Sayê Merdan sêverê kemer û darî nêkero, têsanîye, vêsanîye. Yaw Kerbelayî de, Kerbela. Qirsimo de bîn ortê ma ra top kerd. Yê ke ne tenê ya xêlê benê, yê kî yanî camêrd olarak qebul kerdî. Yê kî girêdayî zumir ra berdî, sade cînî domanî mandî. Axir makîna qurmîş kerde. Axir makîna seke qurmîş kerde, Sayê Merdan sêverê kemer û darî nêkero. Zîbayîş sono rîyê asmênî. Rîyê asmênî bütün bî gonî yanî, bî gonî. Roz kot binê gonî, belî nêbî, dîna bî şîye. Dewleta xayîne sungîyo na kota orte, sungîyo kî nêzayîme. Kardîya girse, tabî kardîya girse serê tifangî de danê piro, danê piro, danê piro, danê piro. Yê xo nika na zaman hona zayîm ki sungî yê. Sungîyo na ginî kotin orte, miletê ma xêlî xelîşînî. To rê sa vacî, yanî Heqo çêberê kemer û darî nêkero. Doman û sawî, doman û sawî kerdî sungîyo serdin ya hawa ra fetelnenê erzenê. Mavîya bunu yapmaz, mavîya, mavîya. Mi sungî yarasîyê mi girotbî. Yanî ju hebe dabi to ro zî yanî. Tabî da mi ro ya, ma nêda mi ro. Da mi ro, mi kî dayî ro. Ney sungî yarasîya zana budur belî, na mîyanê mi de. Î birayê min ê qijî kî qurşunê yarasîya, na herme de ra, ginozo na ver anya pisqito. O qickek o nîya. Milet têra bî, yaralî tayê şikînê yenê yanî. Tayê kî axirî wes mandê. Ortê miletî ra ke vecay, birayê mi o qic kerdo pêşta xo. Ê mi kî pê bajîyê mi giroto. Qan kaybî mi kerdo, ha. Hîn çokmîşê hêrdî bîyo. Cînû va ke, ero birayê mi va ke, ti di teno nîşkîna bîyarê va ke, seke to milet dîyo. Zê loda va ke, esto pêser va ke, berbîs o, zurrayîs o, karrayîs o, yê ke merdê, yê ke mandê nîşkînê bêrê. Zû bîya, zû. Î birayê mi kî va ke, o ê pey bî, yanî o ê pey bî. Va ke, nika êlgîya ke sima mi rê bikerê. Pîyê mi va ke, di tenî birayê mi vat, îno vazdo tever ra yê. Meqax va ke yenê, dayîndî da veresano. Nêrdese îndî tarî beno. Beno tarî. Va ke rast sima bî ci rê vacî. Nî birayê xo jû va ke nîya bon görünme qeder va ke bon, ên narî, uca non ro, ên narî kî nîbon uca. Vat hîn a bîsim a bîsim va ke ez cêno, ez bironê xo zan verdo. Yo. Berbîsê mi yeno, berbîsê mi yeno, awa ke ma dîye dismenê mi nêvêno. Kerbela bî, Kerbela ha. He, zamano ke efendim Kerbela solîye de 12 îmam şehîd kerdî, daha bu beter dî. Derda, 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 ya, ya. Qember Axayê mi Lemewî, derda, ya, ya. Vanê law bêrê mektuba Qember Axayê nanîya wê, yê wa ma ya, ya, ya. Pîl û qiceyê waşîre rê silam kerdo ya. Vano law Heqî zanê mi ra tepîya Lemewî, Lemewî. Ax leminê Dêsim qir kerdo ya. Vano mi rê yazmîş kerê, kamê ma merdo, kamê ma berdo ya. Lê Tirko, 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 ya. Lê law Tirkî pers kenê, zalimo zîndiqo, ya. Vano waxlerê koyê Dêsimî fîtê wê dare, ye. Jû kî ci ra lacê mi Findiqo, ya. Vano la law sima her kes kî derdê cîgere wê, ye, zanê, ye, ye, ye. Heq bo mi derdê cîgerê xo vîr ra kerdo, derdê Dêsimî zerrê mi werdo qedito, ya. Amayme tayê ca, amayme Sorximo, Gojî, o kînsil kena. Mi va ke namê xo Turabî bî. Mi va bira Turabî, mi va ez zaf têsan o vat. Dima yê aqilê xo êr kerdo. Va ke ortê na awke de morî estê. Tabî dirbetun ya, nêbena awke mi rê yaramîş nêbena. Rind nîya. Ha, rind nîya. Mi vey nêkerd. Êxro ke amê cêr, Rastê amika mi bîyê. Amika mi bîyê, vato îşte domanê birayê to na bîsim, na bîsim, na zor yenê, eke şikîna su bîya xo resne. Veyn da aye. Lo lo va ke tu ra bî sima kotî veyn bikerî, terso ra tabî veyn nêkeno. Reya hîrine va ke ez amika sima Zerîf o, va ke metersê. Veng fît xo. Amê, amê, çêneka xo kî qundax da. Ez kerdo pêştîya çêneka qundaxî nê hermê xo ser, birayê mi kî o birayê min xo pêşt kerd yaralî. Ortê miletî de amayme. Amayme, ya raw ra nika tersê mi esker esto. Xeylê ca ke amayme, amayme ana pê dewe, ma sêke hîr çar panc tenî qarşû ra yenê. Hemî kî qeşî kenê yanî. Qeşîkerden anlamîş nêbena. Milet kul xo da herd ro. Ma ardîme resnayîme miletî yanî amika mi. Va ke esker o. Neyse ke bî nîjdî, eke îsanê ma wo. Ma tê orte de amayîme şîme dere. Amayîme şîme dere, dere de îndî vêsanîme, têsanîme, taba çin o, hêwl xirab, yanî ti vacê ke. Pelgê hengure, sulêre yanî, ma sulêre vayîme, fekê dero de bîya ya. Pelgê aye, pelgê birrê înî tê orte de î weynîme, başka yolu yok. Neyse, bado amayî ke bî sodir, yê ke wêşê remî, yê amayî her kes yanî yaralîyonê xo rê bî wayîr. Bî wayîr ama ci tava çin o. Kes nêmendo. Hêgayî vêsnê, banî vêsnê, cilî vêsnê, mal berdo. Tava çin o yanî, rût rapala dewe. Milet vêsan o. He. Murîyo benê, murî asirê nîya vecî îndî da waxtê xo. Anê kunê pêtê da, kunê xo rê nîya gir kenê, girmike kenê fekê ma, ma weynîme. Weynîme, dero de mandîme, zaf mandîme. Zaf mandîme ama zaf teng ma dî. Vêsan têsanîme, kemero ser o kunîme ra, yaralîme, boa gonî. Ne bileyim. Yalnız a elge Heq xo vîr ra nêkeno. Çay a elge Heq xo vîr ra nêkeno? Ya yaralî bîme. Ge amnan bî. Kermê eştî bî. Efendime söyleyeyim, morî eştî bî. Mîkrop eştî bî. Hîç qe tabayê nêbî. Tobe bo. Awka serdina yarê ma sutinî. Yarê ma a bî sima bî wes. Aslında xebere day yanî, xebere eskerdîk îsanê ma eşt bîyo. Vato, na dewa sima vato zaf rind a. Zêde nê vato eftê dewizê sima va na dewe terk kerî. Hurindê sima elverîslî yê. Qaya koyî estê, birr esto, mixarî estê, der û derxunî, qurtuluş esto yanî, sima xeleşînê. Yanî birremê şêrê. Birremê, tabî. Dewe terk kerî, birremê. Zêde nê eftê yanî, ha, heştê yanî, heştê ke terk kerî, hemûyî verena ra. Yîno amay vatî, yîno amay vatî, miletî va ke yok, va ke dewlet no tersnena, va ke çîyo nîyanên çin o. Dewlet ma qirk day ma rê, sona ma îta lê nî banê ma îta da. Îta da ağır makîna nê ro aslında. Nê ro, milet, babam, çîka, berbayê, zirçayê, remayê. Tepîya top kerdî erdî ya. Qetlîam çend roj, yanî dewam kerd, ne? Ya az roj bîya, eftê, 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 eftê dewam kerd yanî, tabî. Eftê milet xo pît yê ke xeleşey. Uza ra tepîya bî uskit. Yê axayî maxayî ke amay, yê kî top kerdî, surgin kerdî. Yê mêriko anca axayîna xo surginî de kerda ha. Ma feqir fuqarî xo rê şîm bela xo dî. Peki mesela ma xeberan de, ma gazete de ma wanenê, vanê, çênê Dêrsimî gava qij bî, surgun de kerdî, berdî îşte subayan dir berdî, nizana berdî uca dey, joy, çuyenîn to dî yanî? Ya çuyenîn berdî, çênîkî berdî, tayîna xo ra ewlad olarak berdî kullanmış kerdî. Ewlad. Ewlad olarak berdî kullanmış kerdî. Tayîne kî ya söylemesi söylenilmiyor ha, söylenilmiyor. Heqareto ke, heqareto ke Dêsim ya bî qe hayatta, hayatta, hayatta. Ya ölüm ê ma o, ê kemer û darî nîyo, Êzîdî ê ma o, ê kemer û darî nîya. Heqaret zaf bî, heqaret söylemeye gerek yok ha. Ne canê mi nêzereno ke ez anlatmış kerî ha. Tamam, heqaret zaf bî ha. Mi va tamam pîyê mi, semedê ki vateyê to, qiseyê to weş war be. Sağ olasın, Heq razî bo. Sima kî xêr amê simo ser. Xêr mîyan de bî. Dayê, merheba to rê. Va, merheba to rê, ti senîn a? Merheba can. Ti senîn a, ti rind a? Rind a, rind a, ha. Ti ma rê qisey bikere. He? Ma rê qiseyê xo bikere. Ma qeşikê to rê se vacî? Qiseyê xo bike, qiseyê dewe bikere. Ê, ma ti tamam ez. Ez xelasno. Ma dewe de, vallahi billahi bilmiyorum mi va. Ma se vacî ez? Ma rê qiseyê xo bike, qiseyê dewe bikere. He? Çi bibi, çi çinê bi dewe de? Ta sêr dewarî? Mi va dewe de çi bibi, çi est bi, ma rê qisey bikere. Ha, xêr ba. Ti dewe ra hes kena, miletê to dewe senîn, dewijan senîn o? Ma dewe ra hes ken ke nêson melmeketo. Sêr melmeketo, ez sorbika melmeketo, nîşkin borî. Vas mas kenê ci, ök mök kenê ci, ez nîşkin borî, ez sêr melmeketo. Sebke tiyê mi nawite ra. Tîya rind o. Ya. Binatê to cîranan senîn o? Ha? Nê cîran, cinî mi xêro mi nêkenê, qedayê to bidîrî ya. Cinî xêro mi nêkenê, mi, rojê mi cênê pê kenê be gol ala key kenê, vate Heq firsen nêdo ci. Vate Heq firsen nêdo ci. Mi ver de xo virasto. Mi va binatê to cîranan senîn, cîrana? Cîranî? E. Boş ver, vazgeçer. Boş ver. Çi rê? Ha? Çi rê? Te ra hes nêkena? Se bikir ma, yî zaf yî, ez teyna û xarrê mi benê, rê xarrê mi bî, ez kerdo golo, mi xo rê kifîr mifîr ci ra kerd. Vanê ma kifiranê to qebul kenîme, ma hêfê xo to ra gureto. Ya, se bikir? Ma rê hînî qalê verco bike, dewe to çi kar kerdêne dewe de? Dewe de? E, to. Nê ma dewe de çi kar bikî? Dewe de son vasturîyê genimo çinênîme, fîko çinênîme, sonîme vasan dayme mango, mango nîya keynîme, der keynîme. Ma se bikirî zobî? Ya. Binatê to lajan senîn o, domanan? He? Arê to domanan senîn o? Mabênê min û domano? E. Tê ma o filemê lacê mi esto, rê vacîno pede von lo nîya bike, nîya bike, nîya bike. Rê min o ya birrê mi zubî ra, rê ên mi werê. Xora no kî xo rê meyman o. Meyman o. No meyman o, no hêşt o amo, xo rê sono. O lacekê min o pîlî kî veyva mi merd bî. Cîna birayê mi. Merd bî, meyît ama o kî şî xo rê. E, ama ra şi. Ye. Binatê to veyvan senîn, veyvan? Veyvo? E. Nê veyvî, veyvî bînî mi ra dûr ê, nawa ke lê mi de kî têna birayê min a, xo ra kirnigic seytanî yê ku vanê kirnigicî. Kirnigic seytanî? Ya. Yê ke dusê mi ra îno rê nêvon qedayê to bicêrî. Yê ke ha, dusê mi ra îno rê nêvon, yê ke aye dime tera bîyê, îno rê von seytanî. Ma yêna, yênanê dusê xo nêvon. Ti ke hên kena ke vana îno rê kî vate tî. Bira vinde ex kena. Nê, nê, to ra nê, nêvana. Ti ke hên kena ke vana îno rê kî vate. Nê, nê, ez vana nêvana. Torun morun ame tîya, tîya bîyo qelebalix. Keyf to ca do. Mi va torun morun heme ame tîya. Ha. Tornê mi? E, heme ame tîya tornê to. E, ma tornê mi. Xo rê her tek cayê da, xo rê rê. No belkî bêro lê mi, nê kî xo rê, xo rê zu çêneka xo, xo rê Heq baxşîş kero. To doman, gava ti doman bîya, to çi kar kerdêne? Domanî to se kerdêne? Şeytanî kerdêne ya nê? Dê, ma seytanî nêkerdêne. Ma dêne be piro. To dêne kamî ro? Dêne domano ro. Dêne piro, pîyê xo rametî vatêne, vatêne, erê vatê, ça dana domano? Mi vatêne, qusur de sê meke, domananê to canê mi gureto. Ama çirpitêne be ci, her tek pisqîne der, nê Zeynel no ça nîya keno, tu, tu tenya. Ken tu, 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 nêko, goş, goş to. Ya, xora no kî seytan bî. Seytan bî, dêne bî, lacanê bîno ro. Yî kî qeymîş nîbêne nîro de. He, nika gereko di tenin piro dî hînî. Ya, guneko. Guneko, piro nêdo, nêdo. Ya, guneko. O piro nêdo. Mi ra dûr sono, vano dakila mi da mi ra hînî. Ya, ne nika, qedayê to bidê, mala dewe de eşt bî. Nê cînanê na oba ma xebera xo kerdo ci. Ke mi va cînenê da, mal teber kirê. Mal teber kirê. Mal kerd teber. Ez kî destê mi nêvindenê, dest erzon cîno. Nîke kila mi sima ça destê mi ra ceneqînê wê, sima ça nî mêrkanê xo ra nêceneqînê wê? Ça mi ra ceneqînê wê? Ceneqînê wê, a xo ra çi Hesenê Kekilî esta. Şîyo kuto bi zerre, mi sêker ke tifang tey o. Tifang tey o, kuto bi zerre, mi hetê zon xirrê wayîr de qena çeber o kerî. Mi hetê zon ke çeber nê hende lana tey esta. Bidana mi sêker lana ro tifang vat req. Req vetene de biçîke teke biçîke. Çîko mi kerd pirrê veng, nêna la mi va nok, vate Hesenî pîr bî îşte ma. Nîyo, min. Ya, no bî ya. Tey, nê no filiska o hene no ku bire bire. Tey. Şima dano pêro yanî? Ha? Tu Hesen şima dano pêro? Ya, nê pê nîşkîno. Nika ke ez pê bişkîne, lafo milet ya wano. Cinî benê, camêrd benê, layik benê, lafo pê wano. Seke do tirêne von qedaya sima bidîrî. Sima baqilî, sima nîyanînî, henînî. Ya. Tanî Adirî êro Xozat ebe Dersim de, dewe Zimexî, ma amê tîya, dewe Zimexî co nim ok dewa, hînî xorî dewa. Dorê verê ê zî koyî, peynîyayê koyî, koyî Sûr esto. Ma pîya tîya amê geyrê dewa Awîna zî. Ma pîya geyrê, pîya amê ser ekran şima. Hetan bername bîn biman weşî de xatir bi şima.